Assalamualaikum, Buya. Apakah hukum kalau kita mendoakan orang yang menzalimi kita atau memfitnah kita supaya mereka kena azab? Jadi, kalau awak maniru Nabi, ndak usah nyo kena azab didoakan. Nabi ketika dilempari dengan tahi onta, dengan batu, kan berdarah kepala beliau. Tibo Jibril, Pak, alun nyo mintak dek Nabi, lai tu tibo Jibril. "Ya Rasulullah, marasai engkau manyampaikan nan bana. Kini izinkan ambo, mintaan ka Allah, ambo ampuak Bukik Uhud ko ka urang nan maniayo engkau, Pak." Apa kata Nabi? "Saya memang minta tolong kepada engkau, Jibril, tapi indak mambaliahan sakik ati ka urang ko doh. Manga? Ambo ka mandoa, tolong aminan." A doa Nabi kutiko tu, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Oh Tuhan, tunjuki kaumku ini, mereka seperti ini kepada kami karena belum tahu ajaran kami. Itu doanyo. Jadi, didoaan urang ko kana azab. Tiupkanlah angin lembut ke dalam hatinya, ya Allah, agar dia bisa kembali ke jalan yang benar. Bialah Allah se maazabnyo, kalau nyo ndak sadar, nan awak jan mamintaknyo kanai azab. Itu pandandam namonyo. Assalamualaikum, Ustaz. Waalaikumsalam. Ambo ingin batanyo, ambo karajo samo jo urang, samo jo urang, Ustaz. Bos ambo tu indak salat, indak salat doh, Ustaz. Dan ambo iyo ado kawan inyo indak lo salat doh, Ustaz. Awak sasamo muslim harus ingat-mengingatkan. Apo ambo badoso, Ustaz? Awak nan salat, ndak doso. Tapi kalau kito pandai mangecekkan ka bos nan salat tu. Tapi nyo urang Islam, ha? Cuma urang Islam alun sah. Kalau urang kafir, bos tu biasa lah. Urang kafir nyo. Urang Islam tidak salat berbahaya, tapi caro manyampaikannyo tentu kito dengan bijaksana gitu. Kenapa? Watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Jadi, bos awak nan tak salat tu, baiyo-iyo se awak baduo jo inyo, ndak di muko urang rami, dibisiakan ka baliau. Dak, kok muda ka inyo, kok bapak. Ya kan? Itu kito sabagai kaum muslimin, Pak. Bos indak dia manjalankan syariat. Bos Islam tu manipu diri awak namonyo tu, manipu tu inyo. Ya kan? Menyampaikan itu, tandanya kita sudah menjalankan watawasau bil haq, watawasau bis sabr. Beko, awak kan manyampaikan tu sajo. Indak amuah nyo salah, indak lah. Assalamualaikum, Ustaz. Apa hukumnya memajang foto di rumah? Ini sampai sekarang masih perdebatan. Tapi ambo yakin, nan ambo, Pak, yakin memang jan lai. Ambo sagalo foto tu sajak hadis ko ambo baco, atau lah ambo tungkuikan foto tu sadonyo. Ndak ado lai. Pak buliah caliak ka rumah ambo, ndak ado foto lah, foto marapulai lah ambo tungkuikan, ambo bungkuih jo plastik. Jadi foto nan di album sajo. Jadi, ndak usah foto disangkuik-sangkuik di dindiang jo lai. Iko nan ma nan amuah lo ko nah. Ambo ndak bamaso. Iko namo sapanuah rumah ampek tu, basangkuik foto, sangkuik lah, ado kira tadi tu. Tapi manuruik hadis Nabi, ndak buliah. Assalamualaikum, Ustaz. Mana yang besar pahalanya, beramal ma'ruf atau meninggalkan? Jadi, ini seiring ini. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Jadi, kita anjurkan orang berbuat yang baik, ya kan? Kemudian kita anjurkan agar dia meninggalkan yang mungkar, baru sempurnanyo. Ya kan? Karajo nan baiak, tingga nan elok, tingga nan buruak. Nah, sampaikan kedua-duanya. Ustaz, apa doa untuk melunakkan hati suami agar mau salat? Oh. Ibu, sia nan batanyo, Pak? Ndak. Awak lah 25 taun nikah dah. Rasakinyo bukak dek Allah. Rumah tampek tingga tu, rumah kos tabuek lo dek awak, oto lah tabali. Dak, tapi Uda ndak ado salat. Ambo ingin Uda jo suami ambo nanti di sarugo, Da. Kato Buya di surau, Uda nan indak salat ko, "Man tarakas salah muta'ammidan faqad kafara." Sia nan sangajo maninggalkan salat, kafir. Ambo ndak sampai ati Uda masuak narako doh, Da. Kok dapek Uda juo suami ambo. Iyo kan? Da, salat lah lo, Da. Tambahnyo, bulan nan ka tibo, anak awak ka nikah. Ayah nan ndak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Anak awak ko ciek jo wali hakim lo nan ka manikahan. Lai sampai ati, Da, Da. Salat lah, Da, Da. Atu urutnyo yo taraso. Iyo kan? Bisuaknyo salat lah, insya Allah. Tapi caro manyampaiannyo tu, ah. Da, kalau Uda ndak salat ko samo jo lalok jo kandiak den ko mah. Jan dakek jo Uda kini lai. Ah, itulah. Tunggulah bisuak ibu jo mah. Redaksinyo tu, ha. Lai tadanga dek ibu tu. Nyo sorang nan batanyo, jawabnyo untuak awak sadonyo ko. Ha. Pulang lah, lah, ndak tahu tanyo lah. Maaf lahir dan batin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.